Qırım strategiyası, malümat kâğıtlarınıñ vesiqa ve tibbiy hızmetlerniñ elde etilmesi qırımlılarnıñ qıtaiy Ukrainağa çıqmasınıñ esas sebeplerdir. Yarımadanıñ işğalci akimiyeti tarafından berilgen vesiqalar dünyada tanılmay, insanlarnıñ memuriy hızmetlerge irişimni qolaylaştırmaq ve ayatını oñaytlıca etmek Nazirler Kabinetiniñ vazifesidir. Nazirlikte mütenasip plan endi işlep çıqarılğan. 2016 senesi yarımada ile memuriy sıñırnıñ üç noqtasından eki buçuq milliondan ziyade vatandaş keçti. Vaqtınca işğal etilgen territoriyalarnıñ meseleleri boyunca nazirlikte bürokratik meselelerniñ al etilmesini qolaylaştırmağa vade eteler. Şu cümleden, Kalançak nezaret kiriş noqtasında cemaat-içtimaiy merkezini teşkil etmek. Mında ukrainliler memuriy hızmetlerni, yuridik yardımını elde ete ve atta ana tilinde edebiyatnı satın ala bilecektir. Vesiqalarnıñ zaruriy kölemi ve işbu vesiqalarnıñ yazuvı boyunca zaruriy hızmetniñ kösterilmesi sıñırdan keçken insan Herson vilâyetini dolaşıp, bunı yaqınca ve tezce etmek imkânlarını qıdırmasın dep çalışacaqmız. İnsanğa hızmet noqtasında vesiqalarnı bermege imkânnı berecek olamız. Daa yahşı, elektron teslimniñ olmasını isteymiz. İyülde memuriy merkezini açmaq vazifemiz ğayet kölemlidir. Qırımlılarnıñ ukrain hızmetlerine irişimni yengilleştirmek, Herson vilâyetinde naqliyat alâqasını oñaytlı etmek, ukrain vatandaşlarına bedava tibbiyet ve tasil aqqını kefil etmek, bu er şey nazirlik tarafından çıqarılğan yekâne plannıñ qısımlarıdır. Bu bizge memleket, ükümetke ne etmek kerekligini köstergen plan, işğal etilgen territoriyalarda qalğan vatandaşlar ile bağ tutmaq içün olarnıñ anda bulunuvını, vesiqa, tibbiy hızmet, tasilniñ elde etüvini qolaylaştırmaq içün etilecek areketlerimizni köstergen plan. Bu işğalden azat etilmesini köpürdir, qaytıp kelgenimizde anda qalğan vatandaşlar içün umumiy noqtai-nazarnı pekitmege qolay olmalı. Следует отметить, что в плане мы писали и про Şunı qayd etmek kerek ki, planda tek CPU aqqında degil de, qanuniy deñiştirüvlerni de yazğanmız, çünki bu er şeyni umumen ögrenmek kerek. Çünki şimdi, misal içün, CPU-ğa adaletni qoruycaq makemecini oturıp olamaymız, doğuv ya da ölüm aqqında şeadetnameni elde etmek ise, ya da evlenüv aqta ukrain şeadetnamesini tek makemede deñiştirmege mümkün. Memurlarnıñ planlarında, siyasiy mabüs ve olarnıñ qorantalarına yardım fondunı teşkil etmek. Bu er şeyni meydanğa ketirmek içün azırlanılğan vesiqanı Nazirler Kabineti qabul etmeli.